haholongi si boru namana luhona alani burjumi labok ni hatami senaing maau jono hila bumi oh aku haholongi toh maho boruni rajai serep ni rohami songo dainami ikoko nama alam saut dia marjanjia duka sahadia asona gopuho saleleng mangolua holan tuha basah topui hol solas niroha nadi bagas rohaki sasadaho nahu haholongi rade maho majalo ngagope rohaki laho mangalato gabe parsoduki haholong aku toho maho boruni rajai serep ni rohami songo dainami ikoko nama alam saut dia marjanjia duka sahadia asona gopuho saleleng mangolua holan tuha basah topui hol solas niroha nadi bagas rohaki sasadaho nahu haholongi rade maho majalo ngagope rohaki laho mangalato gabe parsoduki gabe parsoduki gabe parsoduki
senanjono tulang bumi bahwa sampai kau tuh pasat holong na di rohaki dahasian jangan dong nasong ko nasa totong pasorangan tu dia tu si doa dan boy now si ako ramahitang na dua ramahita sa lelenay Duku tada hasiaku Dino haki senanjono tulang bumi Sedang. Jadi songoni mah di hamuna raja ni hula-hula nami marga silitonga. Dinaro siagian. Dinaro hami akar nami mandapat to kamu tutonga di bagas munaon. Kami itu di mak satu nami. Jalan di Sibuha Buhai. Mula di mga molo pangidon namin, alalawang bison lungat tubo namin, ba na mga mai, ba na nasida ma. Mulai ati mata tulang. Kebetulan nama ngamai di ulau ni biar nong lebui ulala. Jadi roha dus maruha mulak karazalami. Mas nurata. Maksud tu Ano? unga uli roha nasida. Mula ati ya. Nang kaki ulo, di motor ulo. Ya langsung. Jadi jadi songoni be akar aja nami si panganon na susadian na buhay patu pahami di bagas tikyon. Ima si baguronyon dulu si panganon. Toka tois toka holit. Tungiro pinatulak buko nami. Ambil batangnya kamu doakan nama yukro. Gabi na hula di badian sinur na paparan nami bulit kama jalan lek seron. Dia kamar hula marhawan. Mata kutu kamu hula nami. Asa titi mana tino kata gua mana sokuna. Tapi susah di rokok tuan kurang mati nasuna. Horas mahamu na raja ni hula nami nama ngaton. Ibas mahami pergel yang muna kasat. Boleh pakai aja nami. Betul tu. Nah, anak masih jalan kita ke. Oke. Oke tak. Ano, yo. Banyak pe. Anak matu hita nama hamarangi. Saya batu burta. Dang do be. Yang dobe to. Pas kadang dobe sih. Ayo baru. Cinti ada mau Iya. Ido. Lima. Atas semua lima. Jason ni man bro. Dekke na huwag kami siya na tiyo. Siya gia betul na riyon. Tiyo akapan niya babuna. Di itu pa asi dohan itu hatta. Tu soni pe dekke na huwag kami so na tanin na itu naman dok. Si titi masih gopa kulang-kulang pangarahuna. Tu soni pe na boy tu buat pahami. Saya tu hatta manggohi pasu-pasu na. Soni ba ba tiyan. Sadarion hitana dua majalo tada ni holongi rap mangudukan hatatan tung sosirang hitana dua
Holoki natubusian rohaki holomido nama calowi sadamahitana dua mulayon rodi saleleng nileleng na rade dua mangihutoko haholongan manang natu dia beholang poan Masu parboga sotai tiap maju cita sia gomos maban di rohami asli. Tuhan, siapa Tuhan, kami akhir pasang di satu Tuhan. Di mana-mana kita sebagai Tuhan. Kami berdoa saat itu dengan Tuhan. Umat berkoma dengan kami selanjutnya. Mengenai dalam mengenai kami, asal Tuhan dari pasang buat kami. Suara Tuhan yang berat. Selamat di kami. Langsung kami ada Tuhan dan Tuhan saat mulai mengucapkan mengucuri satu rumah rasa bui sudah mulai bui di berikan sempurna kerajaan
Oras mamang. Amo kadongan na hinaholongan keluarga suhut dot sudah kita na hadir marpungu di alaman ni gereja tahun inganan pengalapan pasu-pasus yang Tuhani. Ada orang sota mulai acara Tuhan mandukunau tuhamu amang inang diharoromuna nuaing atas pabuah hamu. Amang pastor nami dison rodo hami mabuan maburatiar dalam disoban nami. Lapas sahatan pangiduan tua mata di batamar hiti hamu malim nami. Mau lihat mamang nungahu jalo hami na puran tiar munaon. Asa dia do lakatna, dia do unokna, dia mahatana, dia ma nanidokna dengan ma pabotohan hamu. Buah-buah nauli do amang. Buah-buah nadengkan. Asa tiurma pasu-pasu ni debata tu yanak kon nami nanaing mardonga saripion. Gabe jala horas tuhita salutna nadison takas magutu ulata sadarion naing manjalo pasu-pasu padongan saripion do anak dohot boru ni huriai anggiat gabe ripe na daulat. Saunari tauduron ma anak dohot boru taon asa sianjur mula-mula sianjur mula topa persirangan ni aik pardomuan ni hosa debatado nama muka asa matua hita jolma udur mahita tu gereja Kristus ma manguluhon ulat taon.
salinai unga adong surat pangdelegasi dalam unga berjumpa kami ngasut do pastor paroki do Sanggul. Kak orang tahu naro pemilihan saja dion sini kelas stasiun Papua stasiun Moniko dari sore di bagas jauh di Debata mangurut dongata Hongyon Ima Trisuyanto Simandulang do Melda Siagian nanai korjapan padongan sarikeon songnang sinakap neora minasia sayang kiamat sayang kabeari na sumurung alina uli dihita saludna dong tapasada matang nyanda asa anggiat debata mamasuk-masuk ripe na ibaron. Damang dari naga karunan hina golongan sonai ayotma padidiota ay magitik padidioni mangulahi tubuh kita tunggol na ibaru sama anak dohot guru di bagasan Kristus madongan roham magete rat mahida makilalahon pasu-pasu na tajaro asa toktong tubuh kita di bagasan na masih golongan. Buku halaman 5 Yang holong tiporti yang holong turwasmu son na marsaipe. Puji dan kami memuliakan. Ale Yesus Kristus siaran dorang nama bukan disingangi nunga dituhun ho kuriai gabe oranmu na terpilih. Puji dan kami memuliakan. Ale tondi porbadia agoni ama dawak anak. Baik masa yang di bagasan diri ni Trisuyanto Simandulang do Melda Siagian Marsi nondang kamliam ni huriam nabadiai. Puji dan kami memuliakan. Ale badan sinagogo odong mula do mual ni haluan nunga mangulahi tubuh kami bagasan ai padion mahini hagogon di tondi porbadia. Pangulu mabasa-basa ni padioni di bagasan diri nami. Jalekon matu Trisuyanto Simandulang do Melda Siagianon. Rohana pangkas do kapusyan na tubuh. Asa dungi parbagiai di bagasan hasaron di jauh nasira pasu-pasu patungan sarikeon. Ima dalai balu tu kabalian nasira. Magite Kristus Tuhan nami. Amin. Laos dibangun dari hidup ibadah. Alai sor bangun hidup dari Kristus. Soalnya akabar puan. Maradon pun bawa lebih di Nazareth.
gagasan atai jala sangat do dibadiri di ibadah kuriai somar lindang somar diking mar marhawa dia asa badia tahe jala so paspahan sohoni do patut hamu diangkat bahwa perdintane so dari sendiri nama kahoni perdintana diri lalu hinarokan na di sini dan di hosomi jol malinga di dalam mundo jaga di penguin sama papa di Kristus tuhye ai was ni dari nado ita alali dari koroni halak do amana do inana mangan tubi doas salibena jada ga misal dari Indonesia na due tungna barga do hawa miono alai Kristus do tuhye ku horam sohonima atane Tuhan. Tuhan
Di sada tiki, adoma nama bagas di huta Kana na di luar Galilea. Jala di sima ina ni Jesus. Alai dohot ma Jesus rapon aka sesiana di bio tu pestai. Jadi dung burangan anggur nasida nina ina ni Jesus ma mandok ibana. Dangadong anggur di nasida. Alai nina Jesus ma mandok ibana. Marhua hotuau inam dan dopero tikiku. Dungi nina inanai ma mandok aka pahowas. Manang dia dohonan na tukamu baik hamuma. Alai mangikuton adat parburian ni halak Jahudi. Adoma diri disi onon busi manang hudon batu. Siat-siat dua rodi tolu poting. Dungi nina Jesus ma mandok nasida. Gohi hamuma aka gusi dot ai. Jadi gok situ tu ma dibain. Las di dok muse tu nasida. Tahui hamuma siani dungi buan hamuma tu induk muna. Jadi di buan nasida ma alai didai induk ni aka parhobasi ma aiki nam gabe anggur jaladang di boto harorona ai holan aka parhobas na manahui aikido umbotosa gabe di joma panguri. Jadi nina ma mandok ibana salukut jolma mangalekon parjolo anggur na dumenggan dumpe buto halak asa dilekor na murang yaho di peokolo anggur na dumenggan ro di nuai asa ima tanda parjolo na binai ni Jesus di huta Kana na di Galilea papatarhon hasanakon nai gabe porseama aka sisiana di ibana. Tua macam mana malangikon hatani debata jalan awolo mangula hosa. Dalam dengan ketakadongan na holongan tamu hobi kamu dengan nami Trisuyanto dohot melda. Adodo sada haba satu kata nabui manigai rumah tangga. Nabui manigai pardongan, nabui manigai sana kumpulan mana sahabat. Mungkin beda dok. Trisuyanto kebutuhan kata kami. Ada sana perasaan beda. Satu, coba bisa tebak. Apalah kata yang bisa membuat rumah tangga bisa hancur, bisa akhirnya berpisah. Ada bisa kita ngakui, ngaboto, mencoba-coba, apa perlu? Cuma lagi kecil, amas, apa? Kamu betul, gitu deh. Berarti memang kalau takaran pengalaman bersihkan, dapat berbeda. Kan dua kata itu. Ada beda, kalau mau mencoba, capek. Capek, hampir ada yang pas tuh. Ada berbeda, tidak suka lagi, tidak suka lagi. Udah sado. Bosan.
kira-kira tu si mana alam mana tahu deh. Hah? Perceraian? Memang ini akibat hata itu. Ima hata alana karena kuhalongi sasahana buru-buru sana alana alani karena bagat burju lambok HP mana tangga bang dan enggak puasa sibuk mengurus anak rumah tangga kan mulus ada lima mungkin sebenarnya robit hina masalah kan mereka sendiri ada orang melakukan itu alek mau ngalo tak biarkan dia bisa semuanya siapa itu gereja masuk desa dan sambil make-up mungkin nggak gaya kurang mulai selama mungkin alam cinta di sahabat sahabat bodoh alam budina alek kembali rumah tangga gawe makmur soalnya kan karena haus tapi mulai habis alasan alana mana karena ini orma na biasa na duit bocil gawe susah saya rumah tangga gawe mah aka tokoh-tokoh publik artis alani begana kan tapi terus bisa rumah tangga latar rumah anak syarat tidak tadi dabe dan tidak besi dan amah dambe bujuk semua sebelumnya dambe setia dambe begat bertanah asing gawe rumah maligai rumah tangga meskipun tidak secantik yang dulu lagi meskipun tidak seramah yang dulu lagi tetapi cinta akan semakin berkembang dalam tidak bertakadongan nahina holongan holong ni alana ima holong ni hajolbam alai holong na ape meskipun ima holong ni dibata na tapi magdosa hita jolma alai tongdo iha holong ni dibata kita buktina satu tikion dilihat tongdo dilihat matanyari tongdo dilihat udara tongdo dilihat air tongdo dilihat hita akan cuaca medekan do di para ibadah salutna nabikot tumulta nah tapi kita berdosa nah tunggu dihakolongi di bata kita gawe sen air mana sen alana gawe na dan mereka bertakadongan na inakolongan selagi mabike hata di bata sadayon tuhamu dengan nami Krisyanto do imelda Tangion ma hata di Tuhan halasun ma angka boga nauni na di pasar angka dengan joma mana keluarga do holong mana sida yang di bagasan keluar artinya mian di bagasan holong ni Tuhan amin. Kita tuli-tuli ulang pahoton pardongan sareke atong hamu Trisuyanto Simanulang dohot milda siagian orang sokot dope hamu di pardongan sareke jumur hamu mangirotanya sian natoras munabe asa didongani pabulan dunia.
itu ima setidaknya man saksi nang ditentukan kamu akan saksi kamar kamu sukunan Radi kamu gawe setidaknya di bulan pardongan saripeno Radi doang. mau lihat doa itu. Hamu Trisuyanto Simanulang Dohot Melda Siagian Nahina Holongan Nungar rohamu tu bagas joroni debata alamat sakap lau pahoton pardongan saripeon muna di hadapan ni malin jala ni saksion dua saksi do sudik ruas nadison Kristus do nama masu hukut pahoton pardongan saripeon munaon asa tong hot hamu masih holongan jala boi mangulahon tohonan muna songon sahalak ama dohot ina ala ni saunari Upanggido ma asa hatindakon hamuma sakap do tias ni rohamuna magite na mangalusi suku-suku nanyon. Trisuyanto Simanulang dan Melda Siagian. Sungguhkah kalian dengan hati bebas dan tulus ikhlas hendak meresmikan perkawinan ini? Ya, sungguh. Selama menjalani perkawinan nanti, bersediakah kalian untuk saling mengasihi dan saling menghormati sepanjang hidup? Ya, saya bersedia. Bersediakah kalian dengan penuh kasih sayang menerima anak-anak yang dianugerahkan Allah kepada kalian dan mendidik mereka sesuai dengan hukum Kristus dan gerejanya? Ya, saya bersedia. Terima kasih. Untuk mengikrarkan perkawinan kudus ini, silakan kalian saling berhadapan. Dan saling berjabat tangan dan menyatakan kesepakatan kalian di hadapan Allah dan gerejanya. Saya Trisuyanto Simanulang memilih engkau Melda Siagian menjadi istri saya. Saya berjanji untuk setia mengabdikan diri kepadamu dalam untung dan malam di waktu sehat dan sakit. Saya akan mengasihi dan menghormati engkau sepanjang hidup saya. Saya Melda Siagian memilih engkau Trisuyanto Simanulang menjadi suami saya. Saya berjanji untuk setia mengabdikan diri kepadamu dalam untung dan malam di waktu sehat dan sakit. Saya mau mengasihi dan menghormati engkau sepanjang hidup saya. Sai patuku dibata mapadat nang inatindakan muna di joro kuliah. Jala sai telefon ma pasu na tukang muda dua. Nau pinadomu ni debata dan jadi silangan di jolma ama dawat anak rotoni porbagia asa sedangkan yarian ape tu porbatu naso tu pasilang sai hot ma tondi di jaru. Tak puji ma Tuhan mau lihat ma di debata. Pamasu-masun Johor Pasatong Tintin Matang yang mahitam Sai di pasu Tuhan ima tintinon Ama daun anak doton di purbagia Nanaing pasaratonmu samahamu Sementanda ni holong
do tulus ni rohamuna. Amin. Terimalah cincin ini dan cinta dan kesedihan saya, kesedihanku, dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Trisuyantus mengulang, terimalah cincin ini tanda cintaku dan kesetiaanku dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Acabaram de fosse tulos dos. Salah kita bagi doa pasu yang Tuhan tubuh bahagia aka bari fosi tulos dos. Maka yang makinan ale di bata mual ni habadiam upang kami pasu ma buku nabadia silang tulos dot boason nanai pasaban langit uripe nai baron sayang giat mahatami gawe sulbina golak jatuh bina langit sayang giat ma silamon payung tanasida di kolommu jalan giat ma Rosario gawe dalam nasida lamakan yang panduman akosyang di Maria nabagia songsoni uloson asa gawe si palas parangion dohot pason dion meminta ganjang ni umur dohot torok ni inopar sonima nan boras si peritorion asa pirto ni nasida jalene mangulu saat tuna saur matua mahite Kristus Tuhan kami. Amin. Ale Trisuyanto dot Melda Jalamuma buku nabadia dot Silangon nagabe bohal anguluan di Amuna. Amung amang pangulani dunia. Amin. Asa pasar damang na pulos 6 di paso-paso di bataon tu keluarga na mardongan saripe sadari. Pirma poki bahul-bahul pasalongan, pirma tondi muna jalatok tong mahamu mangulu. Di bagasan Borneama, dot anak dot tondi porbadia. Di bagasan Borneama, dot anak dot tondi porbadia. Sonari beliau kami kesempatan orang saya tuhamu keluarga orang tua. Pasatun itu orang tua. Mari dikumani separuh.
Sion Tuhita Salutna bahwa pasangan Trisuyanto Simanulang Dohot Melda Segian ima perkawinan nasah keluarga nasah secara hukum gereja Katolik dengan keraguan di nasida Syalani sebagai tanda nilas nirohata tu nasida di keluarga Nebarot kalian tepuk tangan namanya. Ukut marningon inadengan do kolong nasumurung 6 ji nasida tak asat ma aka kangenta tu amatana debatan. Saya Giatma Trisuyanto Simanulang Dohot Melda Siagian Nau di Pasada di Perdongan Saripeon Naga Diao Totomian di Bagasan Aripaso Dohot Las Meroha di Parboduo Si Kajapari Matami Amarita Matami Amarita Saya Giatma Marparbui Orang Merohan Nasida Saya di basa-basa Roma di Nasida Aka anak Dokot Boru Tau Bawason Rohan Nasida Dot Aka Barupuna Nai Pasonaku Nasida Dititi Boduna Matami Amarita Mian maras niroha dohot pasu-pasu ina toras nasida di akatordong dohot ale-ale nasida saya Giatma nasida salutna sada di bagasan panggogomion di Kristus lau magulahon tohonan nasida Matami Amarita Saya lihat madami dohot las meroha nasian amata debata mian di bagasan pulau adat nadi batupan sadayo sama korban parsolia aduau hasadau dohot kolong nama kiro di nasida jadadau mamara yang sasudi nado di pulau las meroha Matami Amarita Unang paluasa daw na mabugay las nirawan na sida ay horot na mamasu-masu na sida. Unang mapaluas holang rohan na sida ay horot na pasaraw na sida. Maghite Kristus Tuhan namin. Amen.
kol kumoni na